I don't have anything to do with operating anymore. So don't get the company mad. Hey, you really think I'm nothing better to do? To mess with this shitty company? 자기 때문에 승유 회사가 피해 입을까봐 부탁하는 성유. Also, you should work on your English. Your English still sucks. When you're asking someone for a favor, 아직도 내가 예전 성유로 보이냐 이 자식아. you have to say, please, first. 플리즈 같은 소리하고 자빠졌네! 이거 아틀리에 있는 알바가 아닌 자유인간 배석류가 날린 선빵이고 이건 전 직장 상사 배석류가 인성 빠른 새끼한테 주는 선물이고 오랜만에 신으니까 좀 불편하네.